Mae rhywun yn teimlo. Yn cadw ei lle yn y gyngrair. Ymdrech o beth! Anhygoel! Anhygoel gan Corey Shephard! Ar yr hanner foli o hanner ffordd, Shephard wedi gweld Torrance oddi ar ei linell a fe darodd o honna'n berffaith a nid am y tro cynta'n i yrfa Corey Shephard yn gwneud yr annisgwl ac yn rhoi Hwlffordd ar y blaen. Ti'n gwybod be, dwi'n mynd dweud y byd, mae'n just gwyliwch chi eto. Mae hon y gol a hanner. Byth gofiadwy iddo fo i Hwlffordd. Cofiwch y gol o'na, 5 o rhagfyr yn y bala gan Corey Shephard. Ia, o'n i'n meddwl i fi'n un, nes i weld bod y gol o'r wrth i llinell gol. Nes i fel, ydo am, ydo mynd. Mae wedi ac am gol. Go iawn o'r safon ucha. Da ni wedi bod yn sôn amdano fo. Ansawdd o'r lefel ucha. Ac o'r eiliad adawodd y bel i droed o. Oedd pawb o amgylch maes tegid yn gwybod bod hwnna'n mynd i mewn. Y Corey Shephard, mi'n illodd o gol y tymor ei blynyddoedd yn ôl, am rwydo y fergi debyg iawn i honna.